Ibwega sana, murithiri wa Meru TV, kagita kangi kega twina mbere kwigua twicemanagia ugoro bwa imunthi. Haria tukaina mbere kwigua tukiaragiria mantu kathumba ma, nyuma ya kuuma kiri ndeto cia Meru TV ugoro, ka nthi na mbere kwangi kugwata ugeni kairi, kengo twigua tukiaranagiria na tukimenyaga mantu mwanya mwanya makonenie na, tukariria mantu ma sheria, mantu makonenie na buria tumba kwigua tukithiragia magamba gatigati u twingwa gutena gutumira kuthi na ara kotini kana kwa twina kagita karaya mono. Mantu maa tukaina mbere kwa tukiaragiria ugoro bwa imunthi aa ndeni ya Meru TV, na ageni betu barikitie na ukinya, ndina ageni kathumba, tukaina mbere kwa tukibamenyaga mbere ma, ndina mheshimiwa aga, ndina wakili Alola, tukaina mbere kwigua tukigwatanagira na ikengo tukamenya imbi oyo ngwa tukwaria. Karibuni sana kiri Meru TV. I think kama mbere na mwesh, kethie murithiri wa Meru TV, mwire labda bwa witawa na ikengo tukatwina kagita kega. Ibwega sana. Ni bwega gunkaribisha studio ya Meru TV o kairi, mbuge mutegeri wetu, ni ugoro bubwega kiri uria umba kwithira atikumenya. Mbitawa Gacheri o Muthuri, ndi MCA kiri County Assembly ya Meru, na mono mono nontu narua turiariria mantu ja legal issues, mbuge mbithira ndi chairperson wa committee ya legal, justice and cohesion kiri County Assembly ya Meru. Bwega sana mwesh, thank you very much for coming. Wakili, karibu sana. Asante sana. Naomba usalimie mtazamaji wa Meru TV, mwambie jina yako, alafu tuweze kuendelea vizuri. Asante sana, nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii ya kuja hapa siku ya leo. Nisalimie kila mtu ambaye anatutazama kutoka kila pahali ambapo wanatutazama kutoka. Mimi naitwa Martin Kuria, mimi ni wakili. Na pia isipokuwa kufanya kazi ya wakili, ninafanya kazi ingine ambayo nitaenda nikielezea, inaitwa ya mediation. Mimi ni certified professional mediator. Okay. Kuongeza ile kazi ya wakili, na hiyo ni maneno ambayo nitaenda nikielezea, hiyo ni kumaanisha nini, na kazi ya mediator ni gani. Asante sana. Labda tuanze hapo tu wakili, kwa sababu ya muda. Wakati tunasema mediator, mediation, tunajaribu kusema nini? Tunamaanisha nini? Mediation tunamaanisha ya kwamba watu wakiwa na mzozo fulani, badala ya kwenda kotini, kuna mtu ambaye anaweza kuketi chini na wao awasaidie kusikilizana. Katika judiciary ya Kenya, tunajua makesi zimekuwa nyingi sana. Backlog imekuwa nyingi sana. Unaona, mtu anapeleka kesi kotini leo, kesi inachukua miaka 3, miaka 5, miaka 10. Tumeona mahali mpaka ambapo kuna watu wanakufa, wanaacha kama kesi zao hazijatatuliwa. Na sana sana hizi kesi za succession, kesi za inheritance, ya, zinachukua muda mrefu sana. Kwa hivyo judiciary ikaamua, ikachukua hatua. Wakasema, badala ya kila mtu mkizozana na mtu, na ni kesi ambayo sio criminal, mnapelekana kotini. Yeah. Wakasema, badala ya kila mtu kuwa anapelekana kotini, wacha tutafute njia ingine mbadala. Na ndio inaitwa alternative dispute resolution. Yeah. Inaitwa alternative kwa sababu ni alternative ya kitu kingine ambacho ni kupelekana kotini. Kuna shida mbili ya kupelekana kotini. Yeah. Ya kwanza ni ya kwamba process ya koti huchukua pesa nyingi sana. Ni process ghali sana. Na watu wengine hawawezi kuafford kupeleka kesi kotini na kuisustain kule kotini. Yes, yeah. Jambo la pili ni kwamba kesi ikipelekwa kotini inachukua muda mrefu sana. So judiciary wakasema, ili tuweze kusaidia watu na wananchi katika nchi yote, wacha tutafute njia mbadala ya kusaidia kusuluhisha hizi kesi. Ya kwamba mimi tukikosana na wewe kwa sababu labda niko na deni yako, yeah, hatufai kupelekana kotini, tungoje miaka 3, miaka 5, iamuliwe, nitakulipa pesa zako lini. Yeah. Wakasema, wacha tutafute watu ambao wanaitwa mediators. Mediators ni watu ambao wanafunzwa. Judiciary imetengeneza curriculum, mpangilio wa kufunza hawa watu, yeah, ili waelewe sheria. Yes. Halafu sasa hawa watu wakifunzwa, wanaweza kuwa wanasaidia watu kutatua zile shida ambazo wako nazo. Na ule uamuzi ambao wanaafikiana, kwa sababu kazi yao ni kusaidia the two parties, yeah, ambao wako na shida. Yale maafikiano ambayo wanakuja nayo inapelekwa kotini, inachukuliwa kama ni uamuzi wa mahakama. Unaona? Yes. Yes. Kwa hivyo hawa watu wanafunzwa ni wanafunzwa for 40 hours, ama ni siku kama 5 hivi. Unapewa certificate, unakuwa certified professional mediator. Okay. Kutoka hapo, unafanya application kwa judiciary. Judiciary nao ama idara ya mahakama wanakucertify kama mediator wao. Shukran sana. Asante sana. Thank you, wakili. Kambe kiri uu mwesh, ara kaunti-ini ya Meru, labda withiritwe ugitetheria ata kwona kagita kara kwina magamba, kagita kara labda tuge nuntu twigwe tugikwona muno ugitetheria antu bara ekuru ga tubete ekuru ntiwa. Labda withiritwe wina role iriku ara kiri county assembly gutigira ati ekuru baa baikwinyirwa na kagita kara bawatwi magamba ibakwona haki ciao? Okay. Ibwega sana nontu bwa kiuria kiu. Mbuge itwithirite twina changamoto inene muno ya antu babaingi muno kwithira bakiinyirua, na muno muno ekuru ntigwa. Tou wauga, mbuge mbithira ndi patron wa ekuru ba ntigwa ba South Imenti. Yeah. Na kagita karia twombire kwija amwe, akui ikundi 147, na twambire kwandika challenges ciao, iria nyingi ciari cia magamba. Na kwou gwatuika tugeta gucwaga mawakiri, muno muno baria bomba gututethia pro bono, kana tutikumba kubaria, nontu mbeca cia kubaria no inyingi. Na kagitene ga kubacwaa, irio ndatirimanire na achore babetu bakuma kiri organization iu ya CAL and Mediation Center, nara Nairobi. Yeah. Na twabwera, nandi jeni no bututetherie pro bono. Riria batwirire njira ya kubutethia ni kumba, nontu most of the cases iria bwinacio ni civil. Tukacie criminal in nature. Yeah. No cie handled ni muntu ugwitwa atia? A mediator. Twatega twona kwi very few, if any, mediators baria bari certified ndene ya Meru. Yeah. Kwou irio twone the best thing ni twije amwe, twacwaa ekuru bamwe, some, baria bari atongeria ba ikundi biu, kana ba CBO iria South Imenti na aria, na twacwaa pastors babakai, na antu bangi baria bomba, baria baromba kumba guciandikithia na kumba kuria. Ngacokeria nkatho muno nontu ta women rep wetu nombite gutetheria kinya baba batano kumba kubarira, kumba kuja kuthoma course iu ya certified professional mediators. Yeah. Turathomera na Kaguru. Na mbuge ruju tukethukio certificate cietu. Wow. Kwou kuma next week, nkethira ndi certified professional mediator. Kwou uria wina magamba nambi, nagakuretera. Akandetera, and I'm also hoping, utoro kute mantu jagi county assembly. Yeah. Nontu bwa information kana nontu bwa knowledge iria mpumbite kwithira nkithoma. Na ndi na kwinyia gukunene muno, mpei kwithira ndi chairperson wa committee ya justice na legal affairs. Nkomba kwithira nki advise kinya thirikari yetu that ti magamba jonthe ma jobati kwithira gita kotini. Jamwe no jombe kugambirwa na ni mediators. So nkuthugania knowledge iria uni mpumbite kwithira ngwete within that one week, ni knowledge nkomba gutumira gutethia mwananchi wetu na gutetheria antu betu ba mugongo jwa Bwega sana mwesh, thank you very much. Wakili, tunapomalizia, labda ungependa kuambia Wameru aje, kwa sababu kumekuwa na mizozo ya hapa na pale, kumekuwa na cases ambazo zingine hata ni kidogo sana. Labda kwa wale wamekuwa wakipitia cases kama hizi, kwa wale wamekuwa wakipitia mizozo kama hizi, kwa Wameru ungewaambia aje? Ningetaka kuambia hivi, ya kwamba watu wakizozana, sio lazima wapelekane kotini. Haifai kupelekana kotini, mtumie pesa nyingi sana, na tena muda mrefu sana. Na kwa sababu ya hiyo, sisi tuna institution inaitwa CAL Mediation and Arbitration Center, ambayo kwa sasa tunafanya training ya mediators. Kwa hivyo tutawasaidia kwa hii njia. Tutatrain as many mediators as possible, ili waweze kusaidia wale watu wote ambao wako na mizozo. Na mizozo nimeona ni mingi sana huku Meru. Yeah, yeah. Watu wanapenda sana kuzozana. Haifai, yes, haifai mkizozana mpelekane kotini. Yeah. Mkizozana, ukisikia uko na ugomvi na mtu, tafuta mtu anaitwa mediator, mtaketi chini na yeye, atawasaidia kusuluhisha ule mzozo kupitia yule muda ambao ni mfupi zaidi, yeah, less than 60 days, siku ambazo hazifiki 60. Na pia malipo yake sio kama ya kotini, ni kidogo sana. Haina haja watu kushinda wakikimbizana kotini kwa sababu ya mambo ambayo ni madogo madogo. Hivyo ndivyo naweza kuambia. Asante, asante. Bwega sana wakili. Nongwe muraithiri wa Meru TV gukuria labda mediators baba baritrainwa ata, labda muntu ukeigua na kwenda gutrainwa, kaba keigua bena obichi, ara muntu akabonaga, Tukaina mbere kwira twicokagirwa biuria biu bionthe nyuma ya kagita gate kuraya. Kwou gatumaruke anini, ngacokera na mugeni ungi uria akaina mbere kwira agitutaragiria mantu mau monthe. Ririkana guku ni kwa Meru TV, TV iria ithiite na mbere gwitigirika na gutamba kunthe kathetuni ka Mumiru. Utigacicie mutambo. Niuntu bwa bata kubamenya na kumenya jamanene jaria bagana kugicha kiri mugongo, na buria bwabatikire bagwete nthea. Itachemuka. Itachemuka, ile maneno utasikia ni kubwa. Ni kiri mubango jwa Rumuri Extra ntuku cionthe cia Jumaa kwambira thaa 2 cia ugoro mwanka thaa 3. Ugwatete na Faminas wa Kimathi. Rumuri Extra, gatubamurike na tubamenye. Ibwega, muraithiria wa Meru TV, tukoina mbere kwa twicokagira kairi ga tugwatanire indi ndi na pastor ndeni ya mubango. Ni umwe wa baria bethiritwe bakina mbere kwigua bakinenkagirwa mataro mama ma mwanya, kengo gutigira ati ibakuthiria kana ibagutetheria kuthiria magamba ama. Na ta ari pastor, nwi mapastor bo bakurukagira mantu maingi sana mwesh, na kanisani, Muno. Sijui mukuru wakwa, sijui u muturi. Yeah, kwoguo I think akaina mbere kwa gitwerezagira mantu maingi, na muno nkurukire mutaratara uyu onete. Lakini karibu sana mtumishi, mbere makethie murithiri wa Meru TV, mwire witawa ata, kengo tukegua tukiendeleaga. Thank you, thank you nontu bwa kunenkera kanya kiri Meru TV. Muthikiria kana muraithiria, ni nkuga ibwega nontu bwa kwana kanya gaka. Mbitagwa Reverend Alex Nkonge wa kanisa ya Destiny Connection aria Mwichiune. Mostly kanisa yetu itagwa Bible Celebration Church, ni uria kanisa yetu itagwa Destiny Connection, lakini ni ministry ya Bible Celebration Church. Ndiuga ni mantu jamega nontu bwa kwithirwa ndi mubangone juju, nontu igita riria Mheshimiwa Gacheri twamenyanire nwe, niethiritwe ena challenges inyingi cia antu baria bethagirwa akiritanania nabo ngugi, wamama wajane. Yeah. Na aganchwa ja pastor mutetheria gi counseling na kuthiria mantu jamaingi. Na mbuge kairi tukumenyana itutethanangitie ma. But nandi ningucokeria Murungu nkatho nontu bwa mathuganio ja mheshimiwa. Kuthugania ni mbi nandi tumba kuthithia, kenda mantu jau jakomba, antu bakomba gutetheka nkuruki. Yeah. Nontu ekuru babaingi batina inya ya kumatuka koti. Batina inya kimbeca. Na mbuge kairi ngugi iria turitaga batu ja pastors, kuma Monday mwanka Monday. Ngugi inyingi iria tuumbaga kwithirwa tugitaga, i cia kugwatithania antu. Antu ba nja baatania, yeah, muka na mwekuru, I mean, mukuru na mwekuru, yeah, bakamatukiragie pastor. Antu baataniria mianka, kana mantu janja, jaria jakarikaga, bakeja kiri pastor. Nandi nirio batwi, we are other students, twonete kanya ga gutirinwa kwa professional mediators. Na ngugi yetu ja pastors ikethirwa ina raisi. Ibwega, pastor ri, agu kanyuma, mantu methiritwe makari ata kiri kuthiria magamba ama? Labda nwithiritwe bwikurukagira kagita kaumu kuthiria magamba ama, butena kithomo kagita karia ndi muntu ate trained kuthiria magamba mama. Labda bwithiritwe bwikurukagira kagita kaumu, Mantu methiritwe makarakaria. Mantu methiritwe me maumu mono, nontu ukeja kwona antu babaingi baiji koti niju mwicho. Okay. Na ukona kinya muntu atikwenda kuthikira mantu jangi, tiga gwita koti. Ariuga tucemanie koti. Ii. Kinya beja kwona pastor. Barija kwona pastor, bakiugaga nandi ri, mwisho buru, ni koti twitite. Lakini nandi turonire kirasi gia guturitana mantu ja mediation. Kuma thaa iji, kuma Monday, uni mbithiritwe ndi kirasini. Ii. Nditani mono. I think kuma ruju, ii, you can call me a professional mediator. Nontu ni nditani, na imbonete mantu jamega ki uritani buria, na ngugi iria ikethirwa i rahisi, nontu nandi kinya ni ndiraritanirwe mantu ja kuthikira nkuruki antu a kwaria. Okay. Nontu ngugi inyingi ya mediator ti kunenkanira solution. Ni gutuma antu baria bo bairi baria baatenie beomba ku provide solution ciao. Bari bongwa. Bari bongwa. Uni ngugi ekwa ni gutuika referee. Okay, kubathikiria. Kubathikiria. Ii, na kuamua uyu. Ti uni nkamua. Ngugi ekwa ni ku provide metha. Okay. Ya bo bairi bombe kwaraniria. Gukara nthi. Nontu ni turikitie kumenya atiri, antu bageta koti, batiejaga acore kairi. Nontu nandi koti ni njira ijiri. Either ngucinde, kana uncinde. Uncinde. A winner and a loser. Yes. Lakini kiri mediation, gutina winner and a loser. Kira kirio ni ngwataniro. Nontu nandi ni mantu ja munda tukugaa. Buri brothers bathatu. Ika ni inya iria ikugawa cia munda. Kwina brother umwe ukwenda jumunene gucinda bangi. Yeah. Nandi igamba riu rigeta koti. Koti ikamua. At one point koti ikamua uria ikenda. Na au gukethirwa kwina muntu waitue. Lakini nandi tugekara kiri metha ya mediation, tukauga atiri, sawa. Okay. Kwina ika iji inya, tukathithia atia? Babu, bwithugania atia uria tumba kuthithia mantu jaja? Bakaraniria, o bo bongwa baga provide solutions cia thina yao. Yes. Bwega sana, thank you very much. Na bagakethania bakithiria. Baga, watuika na achore, watuika gutina inya enemy tira. Yes. Bwega sana, murithiri wa Meru TV, labda ukewa wina kiuria giaku gia kuria kiri mantu mama makonie mediation, mediate enu, kugwatithania oku giu gichunku, no uthi na mbere kwigua ukiaranagiria natu kurukia namba enu yetu ya studio iria yaku kionini giaku, na tukaina mbere kwigua tukionaga kiuria giaku. Labda Mheshimiwa Nkiya, mutaratara uyu wa kugwatithania antu batakuthi naara kotini, ugatethatethia ata? Wega bwau iburiku? Mbuge mediation ina mawega jamaingi sana. Gintu kia mbere ni kugitagita marii ja mbeca iria antu batumira naara kotini. Riria gwita kotini, jamaingi nucwaga mawakiri, kenda bomba gwita kugambira. Na bagaitia bamwe mbeca inyingi mono, ng'ombe na mwinda rimwe inya ikendua, kenda antu beta kotini. Yeah. Kuu mbeca iu ikethira ikinyianyiaga, nontu mediator tukaa kurigia mbeca inyingi iria ciumba kurigwa i kotini naria. Bungi tou pastor auga, igamba no rikwira ritaa kotini, mono mono magamba jaria civil, ikwithira kwina a winner and a loser. Lakini nontu gutirio magistrate ageta bo bairi amwe, gutuika kabaranirie. Ibageta bamwire mantu, alafu nandi we ngwa decide. Kuu kea kwina umwe a loser and a winner. Yeah. Na betha bari antu ba family imwe, no barete uthu. Uthu bu bukanenkanirua kiri ana bao, ki bajuju. Kwona ni kwona ki mediation, bonthe mana ni baketha gutithira kwina uthu buria. Nontu bonthe mai baria bagita atia, betikaniria gatuthithie uju for the benefit ya kinya, you know, gukarania bwega na kinya uchore bukenderea. Kwou ni benefit ingi ya mantu jaja. Bungi nabu, itwonaa magamba jaja jakara kagita gakanene sana gi court. Yeah. Ijaka kagita gakanene mono kotini. Kwou nandi itukuria, na gukara kagita gakanene gi court, ti kwenda kwao. Gekara kagita gakanene court, nontu bwa kwithira magambi jamaingi mono kotini. Ukethira jara nkubu, magistrate na magamba jamaingi sana. Kuu magamba jau njira ya kujathiria, ni kwithira jamwe jakumba kuthirirua i, na aja kiri mediators. Jatakinya naria. Kuu nukwona igamba riria ringi kara kinya miaka 3, Riukara inya mieri itantatu, kana riukara inya mieri 2, kana inya ntuku 1. Na igamba riria rikagita atia? Rikathira. Na kinya bungi benefit ingi, iria ndingienda antu bamitegera bwega ama, the fourth no ithire iri an, I mean, an income earning kiri antu baria ki mediators. For instance, kiri bau bagwitwa the court annexed mediators. Kagita karia bageta na aria kotine, koti inenkanire magamba jamwe kiri mediation. Koti yongwa ikomba kuria mediator uu, kwina mbeca ta 20,000 iria bakuria per file. Ikiri kiri igamba riria riauma kotine, kurifaiwa back to the mediator. Ni nontu koti no itege ikona igamba riri, no rithirirwe na antu uria ritikunindi gutai the court, the long court process. Kuria nenkanwa ki mediator, mediator akomba kwithira akiriwa. Na kinya gi private mediation, nontu no kwithire uni ndi na igamba riakwa, nkona gutina aja gwita kiri court, kambite kiri a mediator direct. Kwou gwika fee nkamunenkera kanini. Na gaketha ge gagakai as compared kiri fee iria muntu areaga kiri wakiri. Kwou utegera uu, ukona there are so many benefits cia kwithira kwina mediation. Na kingi kia ndingenda kuuga, ni kuuga tuka mediation yeja kurwa, kana tuka irio ku conflict na mantu ja mawakiri. Indi nkuthugania wakiri beja, bakomba gucokia kiuria kiu nkuruki. In fact, kiuritwaga uguo. Bakomba kuja gucokia kiuria kiu nkuruki. Kuonania ti twaba gu fight, they are complementing one another. Because twina inya mawakiri bari mediators. So we are complementing one another. Yeah. Bwega sana. Mtumishi, mediators, ka bakegwa bena obici ciao bantu, kana ka bagatengerwa bantu okara, kana magamba mao bakamacokagiria ku? Baria bakenda kubona labda bakabarutaga ku? Good. Gi koti cietu cia Kenya, koti imwe ni ibangite kwithirwa ciina obici ya mediator, kenda ba refer case iria ibwirite kwithirwa i kiri mediation, ikanenkerwa obici au, antu aria bomba gutatuira case iu yao. Lakini jauni ni nkubanga kurugura obici yekwa ya public mediation. Okay. Kenda mbomba kwithirwa nandi, weja Nkubu, no wone obici ya mediation. Kenda wethirwa wina igamba, tumba gugutethereria turi professional mediators. Ni mbonete magamba jamaingi ja mathiko. Yeah. Ukeja kwethira antu kwina mwekuru umukuru na mwekuru umwanake. Mukuru agukua. Na mwekuru umukuru akauga atiri, mukuru akathikwa gwakwa. Uu mwanake akauga mukuru akathikwa kwawe. Nandi mantu jau jagakara koti igita ririraja, na guti mwiri jukuite, jutimenya, yani guti, gutiwa kwina gutina faida ya gukara. Nandi antu bakaraniria, no tumenye jukathikwa na antu barikanite na bakaraniria. Thina ni kwithirwa gutina forum na muntu wi sober kuumba gutuma antu tempers ciao ciumba kwinama. Kuu nio nkuuga atiri, mantu ja obici, nontu nandi mantu jaka jaretetwe, ngucokeria Chief Justice wetu Martha Koome nkatho inyingi mono, nontu bwa gu spearhead mantu ja mediation. Kenda nandi baatwi twabanga kwithirwa twina obici Nkubu, ja thaa ii classmate baria twi nabo ba Bishop Muchangi wa Deliverance Church, na bangi na ba Mheshimiwa Karinga, ni tukwaraniria kana turugure obici, kenda uria wina mantu eja kiri obici iu. Na ngwitikia mbere ya ruju ntuku ithira, tukethirwa tukubangania ni na bwina, bukwea na idea ya kumenya. Kenda tumba gutethia muthikiria wetu na muntu wa Meru, na ti Meru aki tumba gutethia. Yeah. By the way, hata tunapozungumza saa hii, kanisa letu la Bible Celebration Church, wale watu wako Kitui, wengine wako Kericho, nimetiri kwa Kiswahili kwa sababu waliniambia, "Pastor, tutakusikiliza." Eh? That's nice. Sasa tunasikilizwa kutoka Kitui, kutoka Kericho, pande za Kisumu, kule makanisa yetu iko na pande za Nairobi. Na tunajua ya kwamba mediation inaweza fanyika popote. Pale class tumekuwa, tumefundishwa mambo mazuri. Na tumeelezewa ya kwamba Tunaweza kumediate case yoyote katika mchanga wa Kenya. Hata international. Hata international. Wow. Maanake shida ziko kila mahali. Yeah. Watu hukosana kibiashara, watu hukosana kwa ndoa, watu hukosana kwa sababu ya hii ama ile ingine. Na mwisho kabisa, si lazima case iende kotini. Okay. No iretwe kiri mediators. Na bakarikania na nteto ikathira, antu bakethania, bakanyua chai amwe, bakaria kithanda kiao amwe, na bagakarania bwega mono. Ibwega sana. Thank you very much. Mweshi ri, in case gwatuika magamba mama magutwika mari behold mediators, bukegwa bukiruthata? Ibwega sana, mbuge ibwega gu clarify. Ti magamba jonthe jomba kujukwa ni mediators. Okay. Iti magamba jonthe jomba kujukwa ni mediators. Ta muno muno magamba jaria criminal in nature, ni magamba jabati guta kotini. Kana kinya jamwe ja civil, jagota i kotini. Court. Kwou ituritani, tukamenya igamba rikari riumba gwita i kotine, na riria riumba kwija kiri a mediator. Ya, ino tuka mediator omba kwithira na kithomo kiria gikinene muno ya kumba kuthiria magamba jamwe ja giceria. Kwou nandi magamba jaria maingi bado no jakenderea gwita i court. Kotini. Ga tukuuga tumagamba tutunini, twa antu kuthukania, twa miunda kidogo kidogo, turia inya bamwe antu babati gukara nthiguru bakarikania. Na tubati gwita i court. Kana tutigira court magamba jaria i ja kumerit. Mara manene. Na mawakiri magamba jaja bakumerit. Ja batigaa kugamba tugamba i tutunini. Tutunini na aja turia tumba kugambwa ni mediators, na kinya antu ba ntura, kana akuru, you know, bena kithomo kiu, na nuje kinya, na kinya igamba riria rigatuika koti igukunenkera uri mediator, weja wakara nthiguru na antu bau, rieja kurema, ugacokia bado i court. Kotini. Kana inya agreement iria, mediation agreement, iria ikethira yandiki. In case eja yajukwa ni court, no it becomes more of a judgment ya court. Yeah. Kuna ndura ukarega kuzingatia, ka kuthingatira mantu ja burikanitie, then sheria ikamujukiria i atua. Atua. So what is there, we are complementing one another. Okay. Kenda muntu uju uria ukwenda justice amiona na mpwi. Nontu riria tukuuga rimwe, justice delayed is justice denied. Denied. I nontu muntu akara na igamba etete gucoa aki, aukara miaka aku 3, kana bamwe bakara bagakua, bamwe bakara batona justice, 10. Gugatuika nandi part of biria ukugaa. I biria aana baku bakendelea nabio, i magamba jaria jatigirwe ba ujuwe. Utikwona gutina justice kabisa, kabisa. Yeah, yeah. Kwou ikio gitumi tukuuga magamba jamwe ijete kiri mediators, and I'm hoping thirikari ikomba kwithira igikurukia bill ya kuuga i magamba jariku makubatara jakubatara kwithira jai court, na jangi jajomba kuthithirua i by mediators. Ibwega, kiuria kiu nyingi kwi kuruaga magamba ta mariku, lakini ngwitia wakili labda we wina knowledge ya mantu mamu agatwerethera. Mtumishi, migambo yaku ya muthia tukirikiria, na muno nkuruki imbio ya maana muno kiri training ino withiritwe ukigwatira. Thank you very much. Kintu kia gitumi muno kiria mbumbite kwigwatira ni knowledge. Okay. Ni knowledge ya kumenya mauntu ma kugwatirania antu, na nkamenya ati gintu conflict ikethirwa iri o throughout all generations. Na kaba kwithirwa wina know-how ya cieja ri, ukathithia atia? Yes. Na kwou nandi nkwenda kwira mutegeri wa Meru TV atiri, ni kaba gucibangania. Na nontu kirasi gietu kithira ruju, yeah, itukubangania kirasi kingi. Kirasi kingi kiria bomba kwija bakathoma, nontu kithomo giki gigatethia antu babaingi mono. Kinya ugatuika ti mantu ja mbeca kana anything. No utuike muntu wa gutetheria bangi, nontu kiria gitumite Ngai atwita ngugine ni ku add value na ku cause impact nthi iji, kenda muntu atuike muntu wa gitumi. Yeah. Na ntikwenda kuurirua ni gintu kimwe kia gitumi mono. Yeah. Uni nthomete program iji courtesy ya Mheshimiwa Elizabeth Kailemia, women rep wetu. Wow. Ona ari akethirwa athikirite kana agitegagira ari, ni amenye Reverend Alex Nkonge wa kanisa Destiny Connection Church Mwichiune. Ni akumwira ibwega, nontu bwa kinya kwona ikwagirite kunsponsor kuthoma. Yeah. Na I am very happy for that. Okay, bwega sana. Thank you very much, mtumishi. Yeah. Nkamwira sponsor. Nchembe gwitwa Olengai Mawira, wina ara kwa Nthambi uri mbira mubango uyu ni mwega muno, nontu magamba mara maingi methiritwe makiurira kotini na bamwe bakarirwa mbeca bure. Ii, na ikauga Kenya ibu yethiritwe kari bwega sana. Tukaina mbere kuuga tugicokagira na wakili kagita gate kuraya, akaina mbere kwigua agitwerecagira na bimwe bia biuria biria nkwona twina biaga ugu, akaina mbere kwigua agicokera. Ririkana guku tu ni kwa Meru TV na Meru Change Mutambo, kengo twina mbere kwigua tukimenyaga maingi na mara makaina mbere kwigua magitutethagiria. Kara mutambone. Niuntu bwa bata kubamenya na kumenya jamanene jaria bagana kugicha kiri mugongo na buria bwabatikire bagwete nthea. Itachemuka. Itachemuka, ile maneno utasikia ni kubwa. Ni kiri mubango jwa Rumuri Extra ntuku cionthe cia Jumaa kwambira thaa 2 cia ugoro mwanka thaa 3. Ugwatete na Faminas wa Kimathi. Rumuri Extra, gachubamurike na chubamenye. Ibwega, gatwina mbere kwega twicokagira na tukithirikagiria kiri gicigo kia muthia na ndeni ya studio indi twina wakili uria kaina mbere kwega gitucokagira bimwe bia biuria biria nkwona gu murithiria withiritwe ukina mbere kwigua ukiuragia. Gaugu, karibu sana wakili. Asante sana. Hapa ni Meru TV. Asante. Labda salimia mtazamaji, mwambie jina lako na ndiposa tutaweza kuendelea. Kwa majina naitwa Caleb Kusienya, mimi ni wakili na pia nafanya mambo ya kutatua watu wakizozana, nafanyia mahakama na pia nafanya kitu kinaitwa private mediation ambayo nitaangazia zaidi tunapoendelea na mjadala. Asante. Fiti, sawa sawa, utaangalia huku, okay, utaangalia huku mbele wakili. Labda tukiuliza tu, kwa sababu naona kuna watu kadhaa hapo wameuliza hili swali. Anauliza kwamba labda mtu anataka kuwa mmoja wa mediators, atafanya nini? Hizi trainings anaweza zipata vipi? Na labda malipo yake ni gani? Asante sana. Mtu akitaka training anaweza wasiliana na sisi ama mmoja wetu, manake hizi training tunazifanya katika sehemu mbalimbali humu nchini. Okay. Na zinachukua tu muda wa masaa 40 ama siku 5. Alafu mtu anapata cheti chake kama certified professional mediator. Na hicho cheti ndo anatumia kwenda kuapply kwenye mahakama, kukuwa mediator wa mahakama. Kwa hivyo pia atakuwa anafanyia kazi mahakama, akiwasaidia kutatua mizozo, na pia anaweza yafanya kama private mediation, zile kesi ambazo hazijafika mahakamani, anaweza zifanya kabla zifike mahakamani, na apeleke makubaliano yao kule mahakamani. The requirements, unaona hapo unauliza requirement. Mtu anahitaji kuwa na nini ndo ahitimu, ama aqualify, yeah. Yes. Ambacho watu wanahitaji sana ni mtu akuwe amefika elimu yake ikuwe imepita kiwango cha form 4. Okay. Either ako college, amemaliza university, anafanya kazi, akuwe mtu ambaye anaelewa lugha ya Kiingereza na Kiswahili, na pia anaweza jieleza kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili, na pia akuwe zaidi ya umri wa miaka 18, na pia kati ya miaka 18 na miaka 75. Ndio. Shukran sana wakili. Mweshi ngicoka kiri gu, itukari na pastor aga ugu, na itwonete kanisa ciithiritwe ikina mbere kwigua igituika regulated. Kwina gitumi kia mapastors kwigua labda bakithungagira kiri mibango ta ino? Nukwona kwina any benefit? Yeah. Mbuge na igatethia atia bwega labda? Muno, nontu bwa kiuria kiu, mbuge a few months ago twonete mantu ja guturigaria. Muno muno no na Shakahola, twona mapastor jatikwereka, na mantu kana doctrines itikwereka. Na ngacokia nkatho muno nontu bwa commission, kinya iria iguchunkuna. Ni imbi, imbi yo yongwa kana imbi pastors babati kwithira benabio, kenda tutikethira twina mikasa, tara tumbite kwithira twinayo. Indi kinya tukienderaga gutuma rambirambi cietu kiri baria bombite kwithira batere endwa bao kiri mantu jau. Mbuge gi training iji uria mitegete, pastors ibo bethaa be antu ba mbere, nontu ta Meru kana Africans, we are notoriously religious. Yeah. Twitikitie ndini muno. Either ni ndini ya Kristo kana ya Kiislamu. Yeah. Kwou muntu ana kathina no gaiku mbere ma ama tukagi pastor. Yeah. Kwou we atongoria ba ndini. Kiri atongoria ba ndini. Ii, na nkona i gintu gikiega muno riria bena knowledge iji, bakomba kwithira bagitetheria antu bao. Na number two, riria kagita ka uchunguzi buu, nontu mbiji qualifications kana into bibingi biomba gwitwa. Muntu ethira na kithomo giki na mbi, ngwe certificate ii yomba kwithira iri an added advantage kiri baria ii, kiri pastors baria bakethira benayo. Nontu bakomba inya kuuga, apart from kwithira uni inkurithia ng'ondu, ninkwirithia according to sheria iria irio ya nthi. Yeah. I nontu training iji, riria wakiri okaria aja kana riria explain, akuuga, twathiria kwamba kuthoma, twagwata certificate, tugeta kuthithia interview ki judiciary, yeah, kena ndi twa court annexed mediators. Mediators, yeah. Kuu nandi riria kinya baba bakethira bakirita uchunkuni buu, bagatega bone mchungaji ari a court annexed mediator. Kuu that becomes an added advantage. Kuu ndingienda kuromba muno achungaji betu bathithie course iji. Nontu i course uni kagita kaa nkarite kirasine, mbonete ni course injega, kinya kwa muntu life skills, yeah, cia kumba kuthithia counseling, life skills cia kumba kureta ng'ondu amwe. Ti kwathurana. Yeah. Ni it's a certificate is always good. It's an added advantage. Utumba kumenya aria ikomba gugutetheria, okay, in life. Bwega sana. Thank you very much, Mwesh. Wakili, kwako tena. Kuna swali la usalama. The mediators. Usalama wao utaweza kuwekwa vipi? Ama, kwa sababu labda kuna mtu atakwazwa na vile mediator labda alisema, alitatua hii kesi, labda usalama wao utakuwa aje? Na watakuwa wanatatulia haya mashida ama these issues wapi? Yeah. Asante. Kwa suala la usalama, hapa awali tumeelezewa kuhusu mediation kwenye mahakama na pia private mediation. So, kwa zile mediation ambazo zinatatuliwa kule mahakamani, kuna security kule mahakamani. Okay. Kwa kawaida kunakuwa na polisi, kunakuwa na cells, na mambo kama hayo. Lakini ikija kwa mambo ya private mediation ambapo watu wanasuluhisha mizozo na sio mahakamani, yeah, inakuwa bora zaidi mtu kutafuta security yake, ama aende afanye hiyo mediation sehemu kama kwa chief. Na pia kama kuna sehemu labda wameamua kwenda kuchukua tuseme hoteli ya kifahari, penye wanafanyia mediation, anaweza ongea na management, awaambie, "Nahitaji security, manake yale mambo naenda kusuluhisha, huenda yakawa ya kufanya watu wakuwe na hisia za kuzozana zaidi." Kwa hivyo mtu anaweza tafuta security yake, atafute maybe bouncers wawili, aweke pale, na aweze kuambia wale ambao wanazozana, "Hawa watu wako hapa kwa niaba yenu." Kuhakikisha kwamba hakuna chochote ambalo kitafanyika kwa kukuadhiri ama mtu mwingine apigane na wewe, ama kitu kama hicho. Ndio. Swali lingine ambalo tumeulizwa hapa ni kwamba, don't you think mediators wanaingilia kazi ya wanasheria? Kwa hilo hilo tu, swali lingine ni kwamba, hii kazi, labda serikali itaingilia kati kuwa inawalipa at the end of the month, ama itakuwa inafanyika tu hawa wakitatuliwa mashida zao, ndio wanawalipa? Wacha nianze na swali la kwanza. Kati ya mawakili na mediators, mi mwenyewe mwanzo ni wakili, kwa hivyo naelewa hizo changamoto. Na pale awali, kabla tukuwe na Mediation Rules 2022, kulikuwa na hilo tatizo, manake wakili walikuwa wanaona kwamba mediators wanachukua wateja wao. Lakini hizi rules vile zilikuja, ikawa kwamba kuna zile fedha wakili bado atalipwa, hata kama hiyo kesi imepelekwa mahakamani kwa mediation. Mediation. Na ni malipo kama gani? Kuna malipo ambayo yanaitwa court appearance fees. Hiyo kulingana na kitu kinaitwa remuneration order, kwa kawaida, kwa kisheria, wakili akienda kotini, kuna zile pesa atalipisha mteja wake ama client wake. Yeah. Lakini pia kwa mediation, mediation pia wakili wanakuja kwa mediation. Kwa hivyo kila wakati wakili anakuja, bado atalipwa na huyo client pesa zake ambazo zinaitwa court appearance fees. Na pia kama kuna fees zingine, tuseme kesi imekuja mediation na watu wamekosa kuelewana, hizo kesi huwa zinarudi kotini. Kwa hivyo Chief Justice normally anaamua ni pesa ngapi huyo wakili atalipwa, hiyo kesi ikirudi kotini. Na atazingatia alikuwa amelipwa ngapi kabla hiyo kesi ipelekwe kwa mediation. Na inaweza kaa pesa ngapi ama hela ngapi anaweza lipwa hiyo kesi ikirudi kotini. Ndio. Kwa swala la pili nikumbushe tafadhali. Swali la pili linauliza about malipo. Malipo. Yeah. Kwa sasa, Court Annexed Mediation, it's a donor funded project. Kwa hivyo sasa kuna zile funds zinakuja, mediators wanalipwa. Sometimes zinachelewa kuja, but haimaanishi kuwa hawatalipwa. So zikichelewa kidogo na mediator anaendelea kutatua kesi kwa njia ambayo inafaa, anatatua haraka, hizo pesa zikiingia, analipwa zote kwa wakati mmoja. Na pia zikiwa, akimaliza tu hivi kesi, pesa zake zinalipwa. Ndio. That's nice, that's nice. Asante sana, wakili. Kirigu Mwesh, labda kiri kithomo kiu withiritwe ukithoma, kiu wigwatirite kiumia kionthe, imbi yo ya bata mono withiritwe ukigwatira, na labda kithomo kiu gigagutetheria ata? Mbuge ingwatite into bibingi sana, na kimwe ni skills cia kumba kwithira ngitatua case. Ndakwi kuga ngukara ta kawakiri kanini. Kawakiri kanini. Gakomba kwithira ukithikira rutere ruru na ruru, na kumba kwithira ukiejana kana ukiumba kuthikira mono. Being an active listener. Yeah. Ya gutetheria baria bena igamba bomba gusolve thina ciao bo bongwa. Ino ntu ina nio mediation. Yeah. Tuka nkuba maoni jakwa. No bo bongwa bakambira uria bomba kugita atia kuthiria thina iu yao. Ku gintu kiu ni nthomete na nkwona gigantetheria mono, kinya kumba kwithira ngitetheria cases inyingi mono, iria cija rimwe kibatwi. Imwe iria na tutiriageja iria nyingi. Indi lakini wi ukomba, and wina that professional knowledge, nukuigua uri at a better position ya kumba kwithirwa ugitethia antu. Kwou kiumia kiu kimwe, impumbite kwithira nkithoma, na inkwona knowledge iria mpumbite kwithira mbakwaite, nkamitumira mono, kinya ngi committee ekwa ya Legal and Justice, kumba kwithira nkiba advice on the best way possible, na kinya bo nkaboria, i nontu turi o members babaingi, na kinya members ba county assembly, ibwega kumba kwithira bakithoma kithomo giki, nontu ni very beneficial. Okay, thank you very much, Mwesh. Swali lingine ambayo tulikuwa tumeulizwa wakili, ni kwamba ni cases gani zitapelekwa kotini na zingine zitakuwa za mediators? Kesi ambazo zinakuja mediation ni kesi ambazo zinaangukia ule upande tunaita criminal matters. Okay. Na criminal matters, utaniruhusu niongee Kiingereza kidogo. Ni kesi kama defilement, kama rape, kama murder. Ni zile kesi ambazo huwezi keti chini kutatua, manake ni state ama serikali ndio inakushtaki. Yeah. Lakini kuna kesi zinaitwa civil cases. Kesi baina ya mimi na wewe. Labda niko na deni lako na nimekataa kulipa. Kesi kama tuko labda na shamba, na sisi ni mandugu, na tunazozana kuhusu mpaka. So kesi ambazo zinakuja kwa mediation ni kesi kama za mashamba, kesi kama za urithi, kesi kama za kibiashara, na kesi za mambo ya watoto kifamilia, labda kuna mtu amekataa kuwajibika kulipia mtoto fees ama kuwaprovidea pahali pa kuishi. Zinaitwa civil cases. Ndio. Asante sana. Kwa sababu ya muda, labda jambo la mwisho, na kama kuna jambo lingine labda umesahau lingekuwa la umuhimu kwa Wameru kujua, labda ungetuambia wakati huu sasa. Jambo ningependa kusema kwa Meru ni kwamba, kwa muda ambao nimekuwa huku, jambo moja nimekuja kusoma ni kwamba huku watu wanapenda mambo ya kotini sana. Jambo kidogo mtu amekimbia kotini, anasema, "Lazima nitakuonyesha ama nitakufunza adabu ama ongea na wakili wangu." Lakini ningependa kuambia kwamba mediation ndo njia bora mbadala ya kusuluhisha mizozo. Maanake inachukua muda mfupi sana. Na pia inapea watu nafasi ya kuweza kujieleza. Maanake ukienda mahakamani, ni mtu mwingine atakuamulia jinsi unaenda kufanya mambo yako. Lakini hapo Waswahili wanasema, "Avae kiatu ndiye anajua penye kinamfinya." Sasa wewe kama mwenye mzozo, utakuwa na hiyo nafasi ya kujieleza, na kuna mambo yanaitwa interest na needs. Kuna mambo ambayo yakienda kotini hayawezi kuangaziwa. Maanake yanakuwa kama dalili za magonjwa. Sasa koti inatibu dalili, symptoms. Maanake koti inaenda na ile kesi imeletwa hapo. Inaangalia mashahidi, na inaangalia sheria inasema nini. Lakini kwa mediation, unapewa nafasi ya kueleza mizizi zile ambazo zilisababisha mzozo kuanza. So, mkitatua huu mzozo, utapata hata kama ni kifamilia, mtaendelea kukaa kwa amani, yale mahusiano mlikuwa nayo yanaendelea kukua. Lakini mkipelekana kotini, hata mmoja akishinda, haya mahusiano yameharibika. Hamtazidi kuwa marafiki, hamtakuwa familia vile inafaa kukua. Kwa hivyo ningependa tu kutilia mkazo na kusisitiza kwamba waangazie sana mambo ya mediation. Tumeona inachukua muda mfupi sana kusoma, muda mfupi kusuluhisha mizozo, na kwa hivyo nawasihi waje wafanye mediation kwa kadiri yao vile wanaweza. Na pia vijana ambao wamemaliza college, wamemaliza universities, tumeona kwamba kuna changamoto ya kupata makazi. Yeah. Na mediation pia sio tu kusaidia watu kusuluhisha mizozo, lakini pia inapea watu nafasi ya kupata kipato wakisuluhisha hiyo mizozo. Tumeona mahakama inapeana kesi tatu kwa mwezi. Na hizo ni elfu karibu 60. Na hiyo ni pesa ambayo mtu anaweza jipanga nayo, aanze kufanya kitu, ama hata aanze kujitafutia fees yake, aache kupea mzazi mzigo mkubwa sana. Yeah. Kwa hivyo ni hayo tu kutoka kwangu kwa sasa. Asante sana. Labda ungetupea namba, labda kuna mtu angetaka kuwasiliana na nyinyi, labda kuna mtu angetaka kujua mengi zaidi kuwahusu, labda kama kuna namba ya ofisi ungewapea tu. Namba ya ofisi ni 0723036679. I think, nitarudia tena. Mheshimiwa atairudia kwa Kimeru. Mheshimiwa atairudia kwa Kimeru. Shukran sana wakili. Mwesh, labda migambo yaku ya muthia tukirikirie na ugitunenkera namba yenu na rugera tukwerewa twinthe. Mbuge, kiria ndingienda kuromba Ameru twinthe, baria bwenda kanya, ibaumire kagita gaka kurio, bathome kwithira bari mediators. Kagita kangi nkwaragia na DCC wetu na South Imenti, Madam Mary, ambirire na aria county te Nakuru, ibombite kwithira kwina so many mediators. Ni bagitaa mantu jaja mediation mono mono, na it's also, it's a good place. Yeah. Ibo bari kabere getu kiri mantune ja mediation. Kwou ndingenda Ameru baria bakututhikira narua, bwa take advantage kagitene gaka, na mono mono riria tukwewa offer. Nontu bambirire na Nairobi, beria at least beria 45,000. Beja na aja nontu itu twaberire batuthomithirie ekuru ntigwa na ai, na twaberencha mono. Bakinya kuriria 25,000. Yeah. Kwou it is a good offer. So I also take the advantage kuwashukuru pia kwa sababu ya vile mliona tu huruma, mtusaidie kusaidia hawa mama wajane. Najua ni kama mnasaidia Mungu mkisaidia wajane. Wajane na sisi tuweze kusaidia the least fortunate in the community. Kwa hivyo asanteni sana. Kwou ndingenda kuria Ameru baumire, bathome. Na bathoma babaingi, thaa iji ni very few mediators baria bario, nontu ta mawakili mbigwa ni around 30,000 lawyers. Ni wangapi mediators? Mediators wa wenye wako mahakamani kama court annexed ni chini ya 2,000. Around 1,066. Oh, hao ni wachache sana. Hao ni wachache sana. Twina namba iu inkai ya mediators, ibwega mono tumire thaa iji, Meru. Tumiongere. Tumiongere. Tumbite kwa tuthomete thaa iji na aja South Imenti babakai mono. Antu 20 tukona as a drop in the ocean. Yeah, yeah. Kuu kwina regions cietu cionthe ma, ndingenda antu betu bakuma Igembe, bakuma Tigania, bakuma Tharaka Nithi. Uria ukumbigua, na take advantage kagita gaka, nontu it might not last forever. Sure. Bombe kwithira bakithoma. Nukumburitie mbuge namba, namba. Mbuge namba na mugambo jwetu jwa Kimiru. Yeah. Ni 072805820103. No cokere kairi. Ibwega, ncokere kairi, anga ntamenya Kimiru ikiumu. Ni 072805820103. Miuge na Gichunku. 0720582013. Okay, okay, bwega sana. Thank you very much, Mwesh. Na wakili pia, shukran sana. Na bwinthe kambucokerie nkatho nontu bwa kuya, Mwesh, nontu bwa mubango ta uyu. Ningwitia nu mwega wa gutetheria kinya antu betu kumenya what is going on, na kengo gwitiira ati kinya bo bakwigua bagichanuka kidogo, nontu muntu nakwerewa kagita kara gutina maana, twa nkinya uthire kotini, kengo mantu maku methirwa makithiaga bwega. So thank you very much for coming na with your team. Tumeshukuru sana. Asante sana. Bwega. Na kinya nawe murithiire wa Meru TV, nkatho cia mwanya nontu bwa kwina mbere kwigua uri kiri TV yaku. Kuma riria twambirie ma, mwanka kagitani aka, nkatho. Na ibwega tukaina mbere kwia tukithingatagira. Twa nkinya tuthire na ara kotini, gukara mianka kathumba, makengo magamba metu maina mbere kwigua makithiragua, araniria na timu ino, bakaina mbere kwa bai gutethagia labda kugwata mathomo mama kubatarwa, kengo utethie bara bangi bena nturani rira muturi arirwa, you know, munda bara bangi batikairene kotini, rira sijui nguku yaiwa gu ntura butikairene kotini, na ikengo kinya twigua twina thiri na twikaranagia bwega ta aturi. Ethira wina kagita kega na utugo bwega, ni ukagwithira bambitane Famina wa Kimathi, gatwonane kairi kwenda kumweninya Murungu.